mul on hea meel, et minuga koos on siin Gerd Kanter, kes võib-olla, no ikkagi ma ütlen, et nii hea on öelda, et olümpiavõitja ja maailmameister, et suur tänu, et sa siia tulid. Aitäh kutsumust. Et sportlastega võib tunduda kõrvalt vaatajana väga, väga lihtne, eks ju, et mis need sportlased teevad? Teevad trenni, siis lähevad võistlustele ja siis saavad tulemuse ja siis on, kas on rõõmsad või natuke kurvemad ja siis lähevad, teevad jälle trenni, eks ju. Et kas seal, et kui sa nüüd spordi peale mõtled või nagu enda spordikarjääri peale, et kui palju selle sees on olnud sellist selliseid hästi uusi asju, mida sa oled pidanud koha peal välja mõtlema, et kas on ikka nii lihtne, et teed trenni ja kõik, et või on või kuivõrd on võimalik trenni teha erinevat moodi näiteks? No kindlasti on. Ma arvan, et miks mina tegin paljusid asju natukene teistmoodi juba kui traditsiooniliselt tehakse, oli see, et ikkagi üks minu sellised ju mentoreid ja tiimiliidrid oli Raul Rebane, kes tegelikult väga paljud sellised levinud arusaamad seadis küsimärgi alla ja need analüüsides, ma arvan, meie treeningssüsteem sisaldas palju rohkem kui lihtsalt raskuste sikutamist ja ketaste loopimist. Et me otsisime selles mõttes väga erinevaid vaatenurki, mis puudutas, ma ei tea, statistikat, visuaaltreeningut, füsioteraapiat, et meil oli, ma arvan, nagu päris palju selliseid võib-olla natukene mitte traditsioonilisi lähenemisi. Mis asi on see kõige valem asi, mida treeningute kohta usutakse? Siia maani võib-olla, mis sa paned tähele, mida sa pead, mingid müüdid, mida sa murrad, et ikka veel mõeldakse niimoodi, et näed, et see ei ole nii. No kindlasti väga tihti on see, et mingi iga spordialaga on ikkagi mingisugune väga selge ettekujutus, et milline see sport on peaks nagu välja nägema. Et kui me räägime mingisugust heitjast, siis tuleb olema siuke nagu, ma ei tea, 2 meetrit ja 150 kilo ja ma ei tea. Võiks olla? Nagu jah, aga samas, ütleme nii, et ma arvan, et ikkagi iga inimene on erinev, iga inimesel on erinevad võimed. Ja jah, kuskil jah, võib-olla selline mingisugune statistiline keskmine, kui me paneme, sest kunagi mingil hetkel me panime nagu kõik tippheitjad nagu mingisse mudelisse, arutasime välja, et vist mingi keskmine pikkus oli seal äkki mingi 1,95 m või 6 m, kehakaal oli seal vist äkki mingi 120 m, ma ei tea, 2 kg, et selge see, et statistiliselt on võimalik selline mudel luua, aga mis ei tähenda seda, et siis näiteks inimene, kes on sellest kaalal nagu kuskil kas paremus või vasekus ääres, et temal ei oleks võimalust. Ja seda müüti me ikkagi üritasime murda, et kuna väga levinud oligi see, et sa pead ikkagi, ütleme, kui võtame just neid eelkõige võib-olla Ida-Saksa selliseid tabeleid, mis siis määrisid ära seda, et selleks, et saavutada mingi tulemus, ütleme, et sketta heites, selleks sa pidid kangiga kükkima näiteks võt sellise kilogrammiga ja rinnas suruma nii palju. Et päris nii see ei ole. Kui tehniliseks või kui digitaalseks õnnestus sul oma treeningutega minna või kui sul on praegu oma õpilased, et mida te kõike kasutate? Et paperi peale see, ma ei tea, kui palju sa paperit kasutad ja pliiad, siis te kirjutad tulemusi üles, et mida kõik on võimalik sportimise juures kasutada? No kindlasti ma arvan, eks tänapäeva mõistes neid tehnilisi võimalusi on nagu väga-väga palju. Et selge see, aga kui me räägime sellest võib-olla igapäeva praktikas, siis kindlasti lihtne märkmike pastakas ei ole kuhugi kadunud. Et selge see, et kõik on võimalik filmida, kõik on võimalik pildistada, võimalik teha igasuguseid analüüse, aga eks selle sõnama moodi, et igas asjas on võimalik minna äärmustesse. Ja väga tihti võib-olla üks probleem ongi see, et ütleme, spordis selline väga levinud müüt on see, et kõik otsivad seda mingit ühte mingisugust sellist, ma ei tea, võluarjutust, ühte mingit võlunippi, mis nüüd viib meid nagu kõik uuele tasemele ja võib-olla siis selline, võib-olla paha näide, aga kui me meenutame ka meie sellist viimast suurt dopinguskandaali, siis tuli ka sealt välja meie ühe sportlase avaldusest, et tegelikult tagantjärgi arusaam oli see, et sellest topingu panemist ei piisa, kui piisavalt palju trenni tee, nii et lõpuks ikkagi kõik taandub sellele, et me peame ikkagi oma päevakava, oma asjad nii üles ehitama, et me ikkagi nagu maksimaalselt panustame ja kõik on tasakaalus. Aga kuivõrd on võimalik trenni teha niimoodi näiteks, et treener ei ole juures või treener on kusagil kaugel, et kui palju sa selles osas kogemust on, et või on ikkagi see, et no kus on, ma saan, sinu õpilased on praegu mis liigist? Poolast. Poolast, eks ju, et kas sa oled nendega igapäev koos? Kuidas te treenite, kuidas sa neid juhendad, et helistad või?
No ütleme niimoodi, et tegelikult eks see koostöö on täpselt samasugustel alustel võibolla nagu mul varasemalt oli enda treeneriga, kes siis elas enamus aega Rootsis. Et jah, me kohtusime erinevates treeninglaagrites samamoodi nagu mul praegu poolakatega, et käivad siin, käin nendega treeninglaagrites, aga kindlasti on ka seda aega, kus nad on ju tegelikult omapäi ja eks siis muidugi, kas siis helistame, saadame sõnumeid, saadame videosid, et see, ma arvan, selline nagu distantsilt kommunikatsioon, suhtlemine on ka väga paljudes ju ütleme töövaldkondades väga levinud, et täna päeval ei pea olema. Et sa nüüd, ma ei tea, treeniksid mõnda inimest, kes võibolla on pärit kuskilt maailma teisest otsast, et selleks ei pea seal kohal olema, et on tegelikult võimalikud erinevad Skype treeningud, et noh, ma arvan, et võimalus on palju, selge see, et nüüd alati ei pruugi kõige mugavamad olla, aga ma arvan, kui tahtmine on, siis on tegelikult võimalik alati see lahendus leida. Ja kas seal on mingid oma lemmike äppid näiteks, mis sa kasutad, et mingisugused tulemusi määrata või kuidagi, või ma ei tea, kas kettaheites on võimalik filmida kuidagi nii, et sa saad seda kusagile veel panna ja analüüsida ja vaadata, et mis su lemmikud on, mida sa kasutad? No, tegelikult eks kõige lihtsam selles moodus on see, et ega kui me selleks, et nüüd sellest videost noh, midagi lisaks tahaksime veel välja lugeda mingid arvandmeid, et selleks on nagu võibolla selliseid väga lihtsad äppe ei ole, et selleks on vaja see video üles võtta, noh, kas siis teatava kvaliteediga, teatavate taussüsteemidega, kui me tahaksime sealt mingisuguseid väga konkreetsed biomehaanikalisi numbrid välja tuua. Aga noh, kõige lihtsam on ikkagi selline video ja aegluubis, et selles mõttes, et lihtsalt saada selline visuaalne tagasiside, et mis siis võibolla on valesti, sest et noh, reeglina see heide kestab iseenesest sisust ühe sekundi, et see kõik käib nii kiiresti, et seda nagu tavakiirusega, jah, me saame võibolla tunnetada rütmi, aga kui me vaatame detaili, siis on vaja minna ikkagi väga, väga aeglasesse kiirusesse. Kert, mis sa arvad, kas on väga suurt erinevus selles, kas sa paned kokku sportlase meeskonda või tiimi, eks ju? Või sa paned või näiteks mõni juhatuse esimees või ettevõtte omanik paneb oma meeskonda kokku, et kuivõrd on see tegelikult sarnane? No meie tiimi seisukoht on alati olnud see, et tegelikult selles mõttes valdkondades ei ole väga suurt vahet, kui me räägime edu saavutamisest. Et kas sa oled professionaalne sportlane, professionaalne muusik, ettevõtja, et tegelikult need väärtused, mis toodavad tulemust, on tegelikult väga sarnased. Ja see on selge, et selleks, et saavutada häid tulemusi, selleks on vaja ikkagi panustada, selleks on vaja tööd teha, kindlasti on vaja ka puhata. Ja kindlasti on vaja leida enda ümbre see meeskond, mis toimib, sest et väga tihti on see, et kui me arvame, et me nüüd paneme meeskonna kokku võibolla parimatest indiviididest, siis tegelikult see meeskond ei tooda parimat tulemust. Et me peame leidma need inimesed, kellel on oma vahel sarnased arusaamad, sarnased väärtused ja kindlasti minu õnn oli see, et kui Raul Rebane minu ümber meeskonna lõi, siis tegelikult paas tuumik mõtles väga sarnaselt ja meil olid sarnased arusaamad, sarnased väärtused ja tänu sellele oli see protsess ka efektiivne. Kuivõrd sa spordis oled näinud kõrvalt pealt näiteks, et on väga hea sportlane, super ja võt, meeskond kuidagi lonkab või ei tööta ja sellepärast jäävad ka tulemused saavutamata. Et see on see nii tähtis, et tõepoolest et võib juhtuda, et kef meeskond, mitte toimib meeskond ja tulemust ei tulegi? No ma ütleks nii, et pigem on nagu küsimus väga tihti mõtteviisides, et kui me räägime võibolla lihtsalt sellisest füüsilist talendist, siis kindlasti füüsilist sellist talenti on maailmas väga-väga palju, ka siin meil Eestis, aga kindlasti korduvalt need füüsilist talendid selles mõttes lähevad aia taha, sest et see võibolla need mõtteviisid, millega siis seda teekonda alustatakse, on valed. Ja üks asi, millest ma täna ka oma ettekandes rääksin, on just see, et tegelikult kui ma hakkan oma sihtkohta startima ja võtan suuna hoopis vastas suunda, siis ma ei pruugi kunagi kohale jõuda. Nii et selles mõttes ikkagi need esimesed sammud, need esimesed suunavõtud, need esimesed sellised mentaalsused, need on nagu väga-väga olulised ja kui me teeme seal selliseid ikkagi väga suuri vigu, siis on nagu päris raske seda hilisemas faasis korrigeerida. Mis sinu enda praegu kõige suuremad väljakutsed on? Et mis siin praegu käivitab kuidagi, et või millega sa... No kindlasti, et olles ju treeneri rollis, on minu jaoks täiesti selles mõttes uus kogemus. Et jah, mul on kogemus sportlasena olla edukas, aga kui me vaatame võibolla ju sellist ka statistikat, siis me näeme, et väga tihti
edukad sportlased ei osutu väga edukateks treeneriteks. Nii et ma arvan, et see on kindlasti väga suur, ütleme, väljakutse, et kuna mul on siin tegelikult kaks väga, väga kogenud juba sportlast, siis jah, ma loodan, et mul õnnestub oma sellist ekspertiisi, oma sellist kogemust neile üle kanda, aga kindlasti tulemused ei ole garanteeritud, sest et iga inimene erinev ja need asjad, mis toimisid minu peal, ei pruugi nende peal toimida, nii et aga ma olen selge see, et ma olen aru saanud, et ega ma ju ei taotlegi nende sellist käekirja muutust, vaid ma pigem üritan väikest aksenti anda selliste oluliste valdkondadega, mis ma arvan, et võiksid nagu rolli mängida selleks, et lihtsalt oma tulemus ära teha. Soovin sulle palju jõudu. Aitäh! Aitäh!